Haleluya, haleluya. Ndabaramukije mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Dusoma ijambo hama abaririmbyi baraca baturimbira indirimbo ya Sakaranikate. Muca mudufasha. Dusoma ijambo hama baca badufasha. Dusoma ijambo. Dusoma muri Danieli gusa. Turasoma Danieli igice ca mbere umurongo wa mbere. Amaja mu gice muri Danieli igice ca kabiri. Pastor Christine udufashe uzobukoze. Danieli igice ca mbere umurongo wa mbere. Umutwe w'ijambo uvuga ngo imigabo ya Danieli na bagenzi biwe. Mu mwaka ugira gatatu Yehoyakimu umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Nebukadineza umwami w'i Babuloni yaje gutera i Yerusalemu arahakikiza. Amen. Amen. Baja muri Danieli wa kabiri. Danieli wa kabiri duhera ku murongo 36 gushika ku 45. Nuko inzozi nizo kandi tukamenyesha mwami, turakumenyesha mwami ingene zisobanurwa. Nuko mugenzi wewe uri umwami aganza abami. Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ububasha n'inganje n'icubahiro, kandi aho abantu baba hose yaguhaye n'ibikoko byo mu ishamba n'ibiguruka byo mu kirere, ibishira mu kuboko kwawe, iguha ku biganza byose. Nuko rero uwo mutwe w'izahabu ni wewe, kandi mu nyuma zawe hazovyuka ubundi bwami butanganya n'ubwawe gukomera. Hanyuma hazovyuka ubundi bwami bwa gatatu buzoganza isi yose, ariko ubwami bwa kane buzokomera nk'icuma, kuko ivyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura, kandi nk'uko ivyuma bifyonyora ibyo byose ni kubwo bwami buzomenagura bukajanjagura butyo. Amen. Urakoze cyane. Dukomere Imana amashi ku gakorare. Batuyoboye neza, Imana ibahezagire. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Ubutumwa tugomba dusangire, ubutumwa bwiza ni bugufi. Ubutumwa butubwira ngo ibuye ryaratibutse. Imana ishimwe. Ibuye ryaratibutse. Haleluya. Igisomwa cya mbere batubwiye ibintu bisanzwe cyane. Batubwiye umwaka ubwami bw'i Babuloni bwateye i Yudaya bakabanyaga. Dusubiye inyuma gatoyi muri Bibiliya turabona yuko Abanyisiraheli bari baragirana isezerano n'Imana yuko guhera ku mwami bagororokeye Imana bagira amahirwe. Igihugu cyagira amahirwe, abanyagihugu bagira amahirwe, kandi keshi byava ku mwami. Umwami yigejeje neza, igihugu cyagira amahirwe, cyagira umugisha, cyagira umugisha mu mwimbu, cyagira umugisha mu mutekano, cyagira umugisha. Ariko ngaha baratubwiye ngo ku mwaka ugira gatatu ku ngoma y'umwami yitwa Yehoyakimu ngo Nebukadineza atera i Yudaya abafata nk'inyagano. Nagomba ndababwire naho umwami Nebukadineza ateye Yudaya,
Yudaya ntibari mu mwidegemvyo n'ubu, kubera ukugabitanya kw'abami bamwe bamwe b'Isirayeli, kubera ukugabitanya kwa se wa Yoyakimu. Ico gihe Nabukadineza yateye baganjwe n'abanyekiputa. Farawo niwe yarabafise kububasha, kumbure ntiyabashize kububasha bungana n'ubwo Nabukadineza yarazanye. Yarabaretse intwari gumiriho, mugabo abagira kububasha. Uwo mwami amaze imyaka 3, Nabukadineza acaratera. Ubuhoho rero acazana ubundi bubasha, abakuru Yudaya benshi babatwara i Babuloni. Bagiye i Babuloni, ibyabaye nuko babaye inyagano, kandi Nabukadineza yarasituye, yarasambuye igisagara cyose cy'Yerusalemu n'ibikoresho byo mu nzu y'Imana, arabitwara aja kubibika mu nzu y'ibigirwamana vyiwe. Ubu Daniyeli mu buryo busanzwe akazi kiwe yari umunyapolitiki, amaze gushika i Babuloni, mugabo kungene vyaje wari umugambi w'Imana. Igisomwa cya kabiri twasomye, twari gusoma guhera ku ntango, mugabo kubera umwanya ndaza kubivuga. Nabukadineza amaze kubashikana, yaciye atuma abakozi biwe ati genda mu ndabire muri barya Abayuda, abagabo bakaranga, abagabo b'ubwenge ndakeneye, bigishwe ururimi rwacu kugira bakore tubakoreshe. Daniyeli aratogwa ari kumwe n'abagenzi be 3. Atowe, umwami atanga itegeko yuko babagaburira kandi bakanywa ku bifungurwa by'umwami n'ibinyobwa by'umwami. Ariko kubera bari bafise Imana yabo, bizera Imana rurema, Imana ishoboye, Daniyeli asaba uwo mukuru yavuye kwa Nabukadineza, amusaba agirire ubuntu, abagirire ese y'imisi 10 gusa, badafungura ku mfungurwa z'umwami, batanywaho no ku muvinyu w'umwami, ngo bobo babaha inyabutongo gusa, birira imboga gusa. Ngo hama muri ico kiringo c'imisi 10, ngo barabagirisha amaseansi yo kuraba ubumenyi bafise, bakagirisha amagizame. Muri iyo misi 10 ngo basanga mu bwenge, mu bumenyi, ngo Daniyeli n'abagenzi biwe ngo basanga barusha abapfumu, abanyamareba, abantu ubwami bwa Babuloni bwari bushimikiyeko, ngo babarusha ibitangabo 10. Ngo kandi ngo no ku mubiri wabo, ngo hamwe no kwirira za nyabutongo no kunywa amazi, ngo basanga barusha ubwiza n'akaranga ba yindi misore yatowe ngo itegurwe kuzokorera umwami. Ivyo birangiye kubera umugambi Imana yari ifise, kubera igihe cyari kigeze cyo kugira Imana ihishure ibintu byari byaragizwe ibanga ibinjana n'ibinjana, imyaka n'imyaka. Imana itera ikibazo, iteza ikibazo Nabukadineza, kandi ico kibazo nticyabaye ikibazo kirekire gikomeye. Yamuteje inzozi, imwereka ibizoba, imyereka ibiriho n'ibizoba. Umwami Nabukadineza
nawe uko izo nzozi zamuteye ibibazo nawe acatera ibibazo igihugu cyose, atera ibibazo igihugu cyose, guhera kuri babandi bari bashigikiye ubwami bwiwe, bamwe ubwami bwe bwari buhagaze ko abanyamareba, abapfumu. Mu yandi majambo, Imana yariko iragomba gutegura umugambi wo gusenyura amafatiro yose Nabukadineza yarahagaze ko. Nabukadineza aratuma ko babanyamareba, babanyabwenge bose, abapfumu, abantu bose ubwami bwari buhagaze ko, arabatuma mugabo basamananiza, arababwira ngo indoto sindanibabwira, murayimenya mwongere mumbwire n'ikisigura. Indoto nagize zambujije amahoro kandi murabimenya, izo ndoto muteza kuzimenya muzimbwire, kandi mutazimbwiye hamwe n'imiryango yanyu mwese ndabatikiza. Mu bisanzwe uri kurasoma igitabo cya Daniyeli, umwami yarasubwiye izindi ndoto, nta n'ahandi yigeze ababwira ngo murambwira indoto nagize mwongere mubwire n'isigura, ahandi yarazibabwira bakamuha isigura. Haragera igihe atamunyamareba n'umwe n'umunyabwenge n'umwe aronka ikintu ari bubwire umwami. Bafata ingingo y'uko bica abanyamareba bose n'abapfumu n'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Kandi ba Daniyeli n'abagenzi biwe kubera bari ko bategurwa nabone, kuko bari muri urwo rugezo rw'abantu bakorera umwami ku kirimbi, nabone mu bicwa barimwo. Daniyeli aca aragenda arabwira uwo mukuru, uwo yabaraba, aramubwira ati mbega iyo ngingo y'ikibiriraho umwami yafashe ni kubera iki? Ati umwami yararose, ati kandi izo ndoto nta n'umwe arazimenya, nta n'uzi n'isiguro zazo. Daniyeli asaba umwanya, ati nimuduhe umwanya na bagenzi bacu tugende dusenga Imana yacu. Daniyeli arasenga na bagenzi biwe, Imana imuhishurira indoto zose ukungene zabaye. Hama bashima Imana, baca baragenda kwa Nabukadineza. Twahere gusoma Nabukadineza ariko yumviriza insiguro z'inzozi yagize, ariko azibwirwa na Daniyeli. Inzozi Daniyeli ariko aramusigurira zari inzozi zikomeye cyane, zivuga amateka y'isi, zivuga aho isi iri kiraja. Umwami yahawe iyerekwa ry'ukungene aho isi igiye kuja kuva kuri we, kuko nta bwami na bumwe bwigeze bubaho mu isi bwakomeye nk'ubwami bw'i Babuloni. Nta na bumwe bubaho bwigeze gukomera nk'ubwami bw'i Babuloni. Ubwami bwakomeye mbere y'ubwami bw'i Babuloni ni ubwami bwa Egiputa. Egiputa yarakomeye mugabo ntiyakomeye ngo izane novuga ngo ukuganza mu burere bunini. Bwabaye ubwami buri ahantu buganje bukomeye, mugabo utagomba nuko n'abandi bose abanyagihugu b'isi bose bateza gucisha bugufi munsi y'uburongozi bwabo. Ubu bw'i Babuloni rero bwo bwafashe isi yose. Ingingo yafatwa n'umwami wa Babuloni yaraba abantu bose bari munsi y'izuba, yabakora ko bose. Inzozi yagize ngo yabonye igishushanyo kinini kandi ngo giteye ubwoba. Ngo ico gishushanyo cyari gifise ngo umutwe w'inzahabu ikayangana cyane. Ngo hama kukagira igikiriza, ico gishushanyo kagira igikiriza n'amaboko ngo by'ifeza. Ngo munda yari umuringa, ngo amaguru cyari icyuma, ngo ibirenge n'amano
ngo cyari icyuma bivanze n'ibumba. Ibi byari bigize icyo gishushanyo byerekana ubwami buzoza burakurikirana mu isi, kandi ubwo bwami buzoganza isi mu buryo novuga ngo imhemi bariko iganza isi yose. Daniyeli ashitse imbere ya Nebukadineza aca mu hazansigura amubwira ati uwo mutwe ukayangana w'inzahabu ni wowe mwami, kuko atabwami bwigeze bugira ububasha nk'ubwawe. Aramubwira ati mugabe inyuma y'ubwo bwami bwawe hazoza ubundi bwami. Inyuma y'ubwami bw'i Babuloni haje inyuma y'ubwami bw'Abamede n'Abaperisi, kandi ubwami bw'i Babuloni bwasenyutse kubera iki? Bwasenyutse kubera batubashe Imana y'Isirayeli. Ubwami bw'Abaperisi n'Abamede buvuyeho, novuga ngo tuba tugeze kuri cya gihimba cyo mu nda, haciye haza ubwami bw'Abagiriki, nibwo bugereranywa n'icyuma. Mu nyuma haza ubwami buvanze icyuma, no kuvuga bufise ububasha mugabo n'intege nke. Ubwo bwami bwagereranywa n'ibirenge bicanze ibumba n'ivyuma, bwari ubwami bw'Abaroma. Ubwo bwami uko ari bune bwaganjije isi ibinjana n'ibinjana. Mugabo nagomba garuke ku murongo wa nyuma, nibaza ko ari wa nyuma twasomye, uvuga ngo mu nzozi Daniyeli yaronse, kandi na Nebukadineza yaronse, ngo amaze kubona icyo gishushanyo giteye ubwoba, ngo mu nyuma ngo hamanutse ibuye rivuye ku musozi, ngo iryo buye riraza ngo rimena ibirenge bya cya gishushanyo, ngo icyo gishushanyo ngo kiramenagurika cyose, ngo muri iyo furufumbi y'iryo buye ngo havamwo umusozi munini ngo ukwira amahanga. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nagomba ndababwire ngo iryo buye ryasidutse ni Kristo. Imana ishimwe. Yari karabwirwa ko igihe kanaka hari ubwo bwami bw'Abaroma hazoza ubwami buzanywe na Kristo, atari umwaza aho buzanye, ngo kandi ubwo bwami buzosenyura ubwami bwose bwabayeho, ngo kandi ubwo bwami ngo inganji yabwo ntizokwigera yongera gusubira guhera. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nje kukwibutsa ngo ibuye ruzana impinduka mu isi, mu mahanga no ku bantu, ryarasenyutse, ryaratibutse, ryaratibutse. Twabwiwe ngo tugiye gukurwaho agakengego. Nje kukubwira ngo iryo buye niryo ryaje gukura agakengego. Iryo buye ryasidutse atawuzi aho rizananye, niryo ryaje guhindura ibintu mu mahanga no mu buzima bwawe. Imana ishimwe. Ubu bwami bwari ubwami budahangagwa, bwari ubwami bukomeye, bwari ubwami buhagaze ku mwiza. Nebukadineza ntacyo yakora na kimwe ataburiwe n'abapfumu, yakorana n'abapfumu, yakorana n'abarumenyi. Ni ukuvuga Satani yaraganje amahanga yose, kandi icyo gihe novuga ngo igicu cy'amahanga cyari kiganjwe n'umwiza mu rugezo rwo hejuru, mu rugezo ruremereye. Uno munsi mwene data hari ibisa n'ubwami bwa Babuloni ku bugingo bwawe, hari ibiguhangara bisa n'ubwami bwa Babuloni, hari ibintu wiyumviye ko urwanya wumva n'ubwoba, hari ibintu bigutekera ukumva yuko atasaganiriza ufise. Ariko nje kukubwira ngo ibuye rihindura ryarasidutse, ryaratibutse, ryaratibutse. Umuntu wese burya
afise urugezo rw'ibigeragezo. Hari ibigeragezo biza mu buzima bwacu bisa n'ubwami bw'Ibabuloni, kuko agakandamizo k'Ibabuloni ntigari gahagaze gusa yuko abantu bafashwe n'ingabo zabo, ariko kari gahagaze nuko n'ivyiyumviro vyabo byari byaraboshwe. Ntibari bafise uburenganzira bwo kwidegemvya. Abantu benshi turacira imanza abantu batubaha Imana, ariko vy'ukuri twebwe turivugisha guko tubaye mu gihe ryabuye ryari ryamaze kumanuka rigasenyura bwa bwami. Iyumvira abantu babayeho cagihe ibintu byose byari bihagaze ku mwiza. Ivyo byo kumenya Imana ntivyashoboka. Mugabo Imana n'ico gihe yarerekanye yuko ari Imana iganza umwanya n'ibihe, kuko haba kuri Nebukadineza, haba kuri umuhungu we Belitesheza, igihe cyose bahuye n'ico kigeragezo cyo kugira inzozi, Imana yarangije byose bonyene bariko baraha Imana y'icubahiro ya Daniel na Meshake na Abedenego. Imana ishimwe, kuko ikigeragezo cya mbere cy'inzozi wamaze gusigurirwa izo nzozi, Nebukadineza ngo yakubise amavi hasi. Murumva icyo ari cyo? Umwami w'abami Nebukadineza akubita ibifukamiro imbere y'umugurano yitwa Daniyeli. Murumva? Aravuga ngo nta yindi Imana ikwiye kubaho, nta yindi Imana ikwiye gushigwa hejuru atari Imana ya Daniyeli. Imana ishimwe. No mu gihe bigoye mwene data, wowe ni wahagarara ukibuka yuko ibuye ryazanye impinduka ryamaze gutibuka, nta na kimwe kizokugira kikuganza. Twabwiye ko Imana idukwiye wagakengego. Ivyo biguhanze, ivyo bikuremereye, izo ngwara, ubukene, imitwaro itandukanye, wibuke yuko ibuye rizana impinduka ryatibutse. Imana ishimwe. Ibihe byarahindutse. Imana yarahinduye ibihe isi ikiragiramwo, kandi ibyo bihe ntibizokwigera bisubirizwa. Buno bwami igice cya 2 n'igice c'indwi nivyo bivuga cyane bino bihe isi itezwa gucamwo. Mu gice c'indwi hoho baragenda bagashika kure, bakavuga n'igihe Kristo azoba yagarutse gutora umugeni, igihe cya millennium. Ariko nababwire, kuva Yesu Kristo ajya agafa ku musaraba, ubwami bw'Imana bwarimye ngaha mw'isi. Ubwami bw'Imana bwarimye ku buzima bwawe. Ubwami bw'Imana buraganje ku buzima bwawe. Nahawe yuko ubitahura yuko ibihe byahindutse. Imana ishimwe. Bugisi itwarirwa mu mwuka cyane kurusha mu bigaragara. Twebwe turabona amareta, turabona ibihugu bikomeye mw'isi, mugabo vy'ukuri isi itwarirwa mu mwuka. Ariko amahirwe ari ku buzima bwacu, kuko ibirere byarahinduwe. Uno munsi abami baganza ibirere ntibacidegembya, kuko igihe Imana yaradushikanye mu gihe c'ubuntu, mu gihe cyo gutegura umugeni wa Kristo. Imana ishimwe. Nitubeho rero turi mu gacinyizo. Ico dusabwe dukore uko Daniyeli yakoze. Daniyeli yabaye umwizigirwa. Imana amaze kuba umwizigirwa, ikimugira igisubizo cy'amahanga, imugira igisubizo cy'ingorane zihari. Ntibyabaye ibintu byoroshe. Daniyeli na bagenzi biwe murazi ibyo baciyemo. Bagenzi bo mu kigabane cya 3 babwiwe gufukamirwa igishushanyo. Bavyanse bategwa guterwa mu itarure ry'umuriro. Ngo iyo tanure ngo barishusha ibihe tangabintu uko byabara barishusha. Ngo bararishuhije ku buryo ababateruye ngo baje kubatayo barahiye bose. Umwami ngo agiye kuraba asanga babagabo baterayo baboshe bariko baragendagenda, ngo ariko ngo basanga hariho uwundi agira 4
asa n'umwana w'Imana. Narinje ndakubwira ngo uwagira kane asa n'umwana w'Imana ni ryabuye rimwe ryasinyura cya gishushanyo. Ryabuye uno munsi ri muri twebwe, ryabuye rizana impinduka uno munsi, ryaje kugira ritembagaze icyo cyose kize hejuru kigwanya ubwami bw'Imana mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, ntukemere yuko umwiza ukuganza ufise uburenganzira bwo kwidegembya. Ntukemere yuko indwara naho zobaza umubiri wawe zikwaka umugabane wawe yuko ibihe byahindutse ku buzima bwawe. Natangajwe cyane n'abarongoye. Jewe ubutumwa mvuze nabuhawe kwa Mungu, ndihajya niho nahawe ijambo ry'umutwe. Ariko abarongoye bose murabona ko baje batubwira kwiganzura, kwikura kwa gacinyizo. Numva mwe mwira ariko arabwira ishengero yuko hariho ibibazo ufise uno munsi, mugabo vy'ukuri bihagaze ku bwawe, ukungene wowe ugomba ko mubana n'ivyo bibazo, ukungene wowe ugomba kubishishitira, ukungene wewe ugomba kubona ko ari bisanzwe yuko uba muri ivyo bibazo urimo. Erega imfungurwa barashaka kuzishyira ku meza, utagiye ngo uzitore ngo uzifungure ntizijya mu nda, ntizijya mu nda. Hari uburenganzira Imana yaduhaye, hari umugabane Imana yaduhaye, mugabo kwigira basinda bibazwa cyanye kumenga ntitubereye, tuba mu buja kubera kutamenya no kudafata ingingo. Imana ishimwe. Mwene data, Imana yacu ngo ni Imana iganza umwanya n'ibihe. Hari ibihe yari yateguye ko ubwami bw'i Babuloni buzosenyuka bukavaho hakaza ubwami bw'Abaperese n'Abamede. Hari igihe Imana yarateguye ko ubwami bw'Abamede n'Abaperese buzovaho hakaza ubwami bw'Abagiriki. Kandi yari yateguye ko hari igihe ubwami bw'Abagiriki buzovaho hakaza ubwami bw'Abaromani. Kandi mu bwami bw'Abaromani niho ryabuye ryasiduka ku musozi rikaza gusenyura ibyari byarishyize hejuru. Uno munsi raba ibisa n'ubwo bwami uko ari bwo bwose mu buzima bwawe ubisenyure, kuko iki nico gihe Imana yarungitse ijambo kugira turikorereko. Nico gihe cyo gutembagaza ikintu cyose kiriko kigwanya ubwami bw'Imana mu buzima bwawe. Wowe ni ubizi, ibikubuza gusenga urabizi, indwara ufise urazizi, imitwaro ufise urayizi, ubukene ufise urabuzi. Tubandanya amasengesho Pastor Christine yatuyoboramo, turasenga nitwumva ijambo uteye gusenga, cyo gitumanya rukije turasenga, hama umwe wese yiyambure ikintu cyose cyitwa gacinyizo, kuko ibuye rihindura ryaratembagaye, ryarasituwe ku musozi kugira ibyawe nanje tube mu mugabane wacu. Haleluya.